ជម្រាបសួរដល់បងប្អូនបាទទាំងអស់គ្នាជាទីនឹករលឹកបាទពីខ្ញុំគ្រូបរិយ៍ជាគ្រូបង្វឹកកណិតសាស្ត្រនៃវិទ្យាល័យជាតិសិមសិមធំមុខបាទហើយសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទជាទីស្រឡាញ់ផងដែរបាទឥឡូវនេះគឺយើងចាប់ដើមបើកនៅទំព័របាទវិញ្ញាសាទី2បាទថ្នាក់ទី9បាទថ្នាក់ទី9វិញ្ញាសាទី2 ពីព្រោះយើងបានសិក្សាវិញ្ញាសាទី1ថ្នាក់ទី9នឹងរួចរាល់ហើយមែនទេហើយវិញ្ញាសាទី1ថ្នាក់ទី9របស់យើងនឹងគឺលោកគ្រូបានលើកយកនៅចំណុចពិសេសពិសេសជាច្រើនដូចជាមានផ្នែកខាងផ្នែកពីគណិតនោះមានរ៉ាឌីកាល់តកតងនឹងការកណនារ៉ាឌីកាល់ការបំបត្តិណារ៉ាឌីកាល់ពីភាគបែង ដើម្បីយើងយកមកបូកនឹងដកណាកន្សោមមួយដែលជាប់រ៉ាឌីកាល់នៅទីបៃអញ្ចឹងណាហើយវាមានរ៉ាឌីកាល់តូលនិងរ៉ាឌីកាល់ពីទូដែលតកតងនឹងឫសការ៉េអញ្ចឹងទៅហើយនោះវាមានសម័យកាលការដោះស្រាយសម័យកាលតកតងនឹងរ៉ាឌីកាល់ទៀតអញ្ចឹងណាហើយនៅក្នុងនោះក៏មានវិសម័យកាលដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរ៉ាឌីកាល់ហើយនឹង សម័យកាលធម្មតាសម័យកាលតកតងនឹងរ៉ាឌីកាល់ហើយនឹងមានប្រព័ន្ធវិសម័យកាលពហុជាហើយនឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសំណួរធីតអីអីចឹងទៅជ្រើសរើសរកចម្លើយណាដែលត្រឹមត្រូវហើយម្យ៉ាងទៀតគឺផ្នែកធរណីមាត្រគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទិសសិបតពីតកើតកតងនឹងតលេសណាលោកគ្រូបាន យកមកដែលតកតងជាមួយនឹងផ្នែករង្វង់ហើយនឹងរង្វង់នឹងគឺយើងបាននៅក្នុងនឹងវាមានសំណួរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រភេទត្រីកោណដែលថាពិតវាជារង្វង់ឯងប៉ុន្តែដល់រង្វង់នឹងវាតកតងជាមួយនឹងសំណួរប្រភេទត្រីកោណនៅក្នុងនោះមានការរកបរិមាណស្អីផ្សេងៗច្រើនមែនតើមែនទេបងប្អូនមែនទេមានអារម្មណ៍ថាច្រើននេះបាទមានអារម្មណ៍ថាច្រើនមែនតើ ចឹងបើសិនជាច្រើនចឹងគឺចំណេះដឹងយើងក៏វារីកវាធំវាធាត់ទៅតាមនឹងចឹងអានេះទៅវិជាសាទី1ផងមែនទេបងប្អូនបាទចុះតម្រាំតែយើងចាប់ដើមបង្វឹកនៅវិជាសាទី2ទី3និងវិជាសាបន្តទៀតអញ្ចឹងចំណេះដឹងរបស់យើងច្រើនមែនតើមែនទេបាទច្រើនហើយធ្វើឲ្យគូប៉ារបស់យើងរីករីករីកពី1កម្រិតទៅ1កម្រិតបងប្អូនយល់ថាអញ្ចឹងហ្មងមើលឆ្លើយមើលយល់ថាអញ្ចឹងហ៎ យល់ថាអ្វីដែលលោកគ្រូរៀបរាប់មកគឺថាអញ្ចឹងហ៎គឺវាច្រើនមែនមែនទេវាច្រើនហើយឥឡូវនេះយើងនឹងចាប់ដើមបើកទំព័រនៅវិញ្ញាសាទី2បន្តិចទៀតនេះបងប្អូនរងចាំទាំងអស់គ្នាណាតើវិញ្ញាសាទី2នេះលោកគ្រូនឹងលើកយកនៅលំហាត់និងកន្លឹះអ្វីខ្លះសម្រាប់បងប្អូនមកសិក្សាដើម្បីឲ្យក្បាលរបស់យើងមានការវិឆ្លាតជាងមុនបន្ថែមទៀត អញ្ចឹងដើម្បីបើកទំព័រនៅវិញ្ញាសាទី2លោកគ្រូឲ្យបងប្អូនសង្កេតរឿងមួយតោះបងប្អូនចូលរួមសង្កេតជាមួយលោកគ្រូណាហ្នឹងហើយតាមពិតរឿងនេះបងប្អូនរាប់បានរៀនរាប់បានធ្វើហើយប៉ុន្តែខ្លាចបងប្អូនមានការលេចឥឡូវនេះដោយសារតែរឿងនេះដោយសារតែក្បាច់គុណនេះគឺវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវិញ្ញាសាទី2របស់យើងនេះអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងរំលឹកនៅក្បាច់គុណនេះអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយតោះ ទៀតថាបើសិនជាយើងមានឫសការ៉េបាទឫសការ៉េនៃអានេះសញ្ញាគេបងប្អូនបាទសញ្ញាគេសញ្ញាឫសការ៉េមែនទេគឺសញ្ញាឫសការ៉េមែនទេអូខេគឺ2ដល់x បាទលើកជាការ៉េបងប្អូនឃើញទេបាទឃើញអ្វីដែលលោកគ្រូដាក់ឲ្យទេបាទគឺ2ណាដល់នឹង x លើកជាការ៉េ អញ្ចឹងបើសិនជាគេឲ្យបងប្អូនបញ្ចេញអានឹងដែលអត់មានតម្លៃអីអីទេអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើមិនអីគឺការបញ្ចេញមកគឺត្រូវតែមានតម្លៃដាច់ខាតណាគឺ2ណាដល់អិចបងប្អូនឃើញទេបាទបងប្អូនមើលអ្វីដែលលោកគ្រូនិយាយឲ្យយល់ថានៅពេលដែលគេសម្រួលរ៉ាឌីកាល់ឬការ៉េជាមួយនឹងសន្ទូនេះតើវាចេញមកអីគេបាទនេះវាចេញមកអីគេនេះ វាចេញមកអញ្ចឹងហ្នឹងបងប្អូនបាទគឺចេញមកគឺថាសម្រួលហើយប៉ុន្តែវាត្រូវមានតម្លៃដាច់ខាតបងប្អូនកន្លែងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងសុំប្រយ័ត្នប្រយែងណាគឺសុំប្រយ័ត្នកន្លែងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបើសិនជា
ưu tí hoa tha bà xin chị ít nè ưu tí hoa nè bà ưu tí hoa tha bà xin chị ít nâng nè khi ai mô bà khi ai mô tí hoa tha ít nâng ưu tí hoa tha khi ai mau rực pram cho bà tí hoa rực pram á bà rực pram nâng nè rực pram chân bà xin chị ít nâng khi ai mau rực pram thôi bà đá rực pram cứ pi chiêng bà rực pram cứ pi chiêng chân xong nuôi xô tha nôm ao kê bàn rư kê rê nây bà pi đô bà rư pram nè bà nâng ngày nhấn á nâng ngày chân dương xùm rùa bà dương xùm rùa ra đi cá lắp chì môi nâng xùm tuôn này ra đi cá rư kê rê nế chì môi nâng đi tờ xóm pi nì chân bà bôn khơi mà phép bà bôn nâng đăng thà bà chênh mốc cư bàn pi đô rư pram chân chức khó hỏi cứ ớt tệ cứ bà bôn tơ tờ lọc rư pram mà đặt mục bà rưu pram đọ mạng đọ pi vinh bố ấy bố cực chùm nuôn này nó thật nó không làm lại đại khát chạy móc đại khát trâu tái chứ chùm nuôn này vinh chùm miền nhớ nghe chân miền này ha chùm lại để bán móc trâu tái vinh chùm miền bố tôi chăm mắc lại nè đôi chết cái lại ní miền này tham mày miền này tham bởi sân chì dương xùm rùa máu bởi dương bà chạy móc bán pi đọ rưu pram chùm nuôn nó cứ tô chừng xôn mà đây tô chừng xôn nè bà tô chừng xôn chẳng kể tôi từ lọc à thông nè ai mà nói bốc quên bị bố rưu pram cứ bi chiền rồi cũng đang đặt tập bi chiền à nè bi chiền nè như tôi từ lọc nâng anh nói bốc quên là xa tài rưu pram nâng việc thông chiến bị chẳng bốc quên tôi chỉ năng cái lại nâng nè ai tài à đi thông chiến nhưng tôi từ lọc mà đặt một quên bàn tầm trời bị bố cốc tầm lại để khát chanh mắt tôi từ vết miền bốc quên tôi từ vết miền chứ cái lại những xông ở theo thì nhé xông ở phải giặt lại nâng bà bà xin chị ếch dưới nè ưu tiêu hô ta ếch dưới nè vì mà nâng bà vì mà nâng bầy thì hô nè rưu bầy à ếch dưới mà rưu bầy thì hô chứ chứ cái ai trên bàn mệnh rưu cà rê này bà cứ pi đọ nâng rưu bầy nâng ạ bà đọ nâng rưu bầy được chị cà rê nâng ạ mình thấy các chị cho tầm lấy ếch mà nâng rưu bầy nâng cho mà chùm nuôn được trong nghiệp của bồn cho lẽ chấm pe nó cứ việc bàn mỏ dương sầm rùa máu việc bàn cứ pi đỏ rực bảy nó pe đại dương sầm rùa sầm tu rực cà rê chỉ muốn nâng đi từ sầm đấy sầm pi đỏ rực bảy sầm nuôi sao ta hết đây bàn dương ắt lo pi pro pi việc từ thông chiêng rực bảy bà rực bảy pro rực bảy ní cứ sma nâng muối chất chất sầm bảy ôn món chất là xin cái lẹo chất là sinh cơ lệ bằng ổn cứ rực bay ní cứ sma nâng mua chất chất sập bệnh bần ta à rực pram ní cứ pi chiêng ta pi chiêng thông chiêng pi à nhưng người ta khác đâu ta tự lọt nhớ nghe đọc bè ní dương mạch tự lọt tới là sao pi ní cái thông chiêng bà bị thông chiêng rực vào mạng vì thông chiêng rực bay á bằng ổn vì thông chiêng rực bay nhưng mình này tha bà sân chỉ pi thông chiêng rực bay chẳng dương mạch lọt bè ổn ổn chẳng nghe nâng ngày nhưng đó chứ đấy rương chồng bố rực cà rề xong bốn bốn bà dắt nó không nông ca chùm nốt ở cả cấp đó được câu chậm bàn dương chanh chùm lá máu nè trong trời nè chanh chùm lá máu cư chùm lá nhưng hãy đại dương trời vô chiếc lời cả cháu bốn bốn bị dắt đất lại nâng bà bốn tay bà sân bà bốn bốn bà sân bà chèm bình ưu tiêu hoa ca rực kịp bình rực kịp này nè ếch nè đô ưu tiêu hoa ta là không miên rực kịp này ếch đọ bay chồng do chứ nhé là ngày đặt máy cơ bản này bên đây là cuộc đặt nước nằm bay tầm rơi tới chỗ gì xa như tạp đó nè bà chấm ôn mơ bà ôn mơ là được kíp này nè ép đỏ bay sẽ còn bảy viết cứ chỉ được kíp anh ấy được cái này sân tua viết pì pì pro viết chỉ được cái này còn tay đó là pê viết chỉ được kíp sân tua viết bảy cái này đi sân tua cái này đi tiệt cho sòn chứ sân tua viết bảy anh ấy được cái này sân tua viết mạn pì hãy nít tôi xong viết bị dạng ấy chân bê đẹp và chênh mô ôn ôn bà anh ít bê đẹp và chênh mô cứ miên này tháng ít đỏ bay đỏ lại ớt miên đầm lại đẹp khá tê ớt miên đầm lại đẹp khá tê rứ kịp ôn ôn là chăng chân ưu tí hoa chết đầy ưu tí hoa tha bờ sân chỉ ít dân mà nâng rứ pram nâng ạ chân bố rứ kịp á chân ôn ôn thơ mạch bà chênh mà toàn bà nà màu rực kíp này ếch dớ cư
rưu pram đó bay. Hai lực chi ấy, lực chi kịp nâng ạ. Bạn chứ? Rồi nó khi ai máu lực chi kịp nâng ạ. Và nè, cái gì? Chứ những ai xâm rùa bàn, nè xâm rùa mà. Chứ nó so rưu pram, nè. Đó chứ mùi ấy bay. Nhưng nó ra rưu pram cứ tạp bi chiêng ấy mẹ. Mẹ nè, bộ rưu pram cứ bi chiêng. Bi chiêng đó bay, anh ấy bay. Hai đại bàn nhiêu ác tận lọc. Đào xa tay sần tua dương ní cứ kịp. Cứ kịp, cứ xe. Chân dương ác tận lọc tê. Đừng bê ta tận lọc, toa tài viết. Rứt cả hệ. Chân bộ bốn xong bị giác lại nâng nét. Nâng anh, anh ấy con nào phát đào cùng tích. Chân mau chân nó bộ bốn bà. Cứ phát đào cùng tích này. Vì vậy sao nếch cứ chồng ở bộ bốn. Tẹt này cùng tích tận lọc nít. Cứ chồng ở bộ bốn vô thái. Dương chết cùng rù, dương chết vậy và vậy. Chẳng hãy khách cun để dương tự do tập ra. Nếu bê bằng tay chết ní. Dương nâng bao chạc tổng bố vì dìa xa tí bí. Dương nâng do ạ khách bách cun tổng bó nữa. Dô tư chui. Nâng vì dìa xa tí bí bỏ dương. Ok bà. Chụp rịp liếng. Đó bóng bồn đó khí. Nâng con sợ tổng bó khí. Hơi rung chấm nâng ca bóng riêng, rưu có bóng vật nâu vì nhìa xa tí bí nâu bê lập bằng tích chết nịch bà chụp rịp liền vì khi nhóm cừu bó rấy chứ cừu bóng vật tình hình xa nâng vì chìa lại chìa xin sử thông mục bà ọc cùng.